Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Ojciec Józef Schreivers. Dobra wola. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte, wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen. Rozdział drugi. Przez uczynki. Dusza czynu. Kto uprościł swe zadanie, skupił swe życie na chwili obecnej, ten już może poświęcić czynności obecnej całą uwagę i całą siłę. Jednak to nie wystarcza. Wierne wykonanie, całkowite wykończenie, to dopiero pierwiastki materialne dobrego uczynku. Ten pierwiastek materialny musi być ożywiony, przekształcony, niejako ubóstwiony czystością intencji. Co to jest intencja? To miłość. Dusza wierna pragnie każdą swą czynnością okazać Bogu, że Go kocha. Wie zresztą, że żaden uczynek nie ma wartości rzeczywistej, jak tylko dzięki miłości Boga. Że bez miłości każdy uczynek to ciało bez duszy, organizm bez życia. Ta intencja miłości Bożej, towarzysząca duszy przy każdej czynności dnia, może przybrać rozmaite kształty i wyrazić się różnorodnymi sposobami. Kochać Boga to pragnąć spełnienia Jego świętej woli, poddawać się Jego działaniu, stosować się do Bożych rozkazów, żyć w prawdzie. Kochać Boga to przysparzać Mu chwały, pracować nad tym, by inni Go poznali, rozszerzać Jego królestwo. Kochać Boga to być obowiązkowym, żyć życiem nadprzyrodzonym, dążyć do uradowania Bożego serca, by zapomniało o ludzkiej niewdzięczności. Kochać Boga to usiłować naśladować Chrystusa, przemienić się w Niego, oblec się w Jego boską postać, złączyć się jeszcze ściślej z Jego mistycznym ciałem, poświęcić się Jego dziełu, zakorzenić się w Jego miłości. Formy się zmieniają, istota zostaje ta sama,
We wszystkim, co dusza czyni, kocha Boga. Pracuje, aby udowodnić Mu swe przywiązanie i zastosować się do Jego woli. Oto tajemnica świętości. Schodzimy tu do samych podstaw pracy nad doskonałością. Tu widać wyraźnie różnicę między duszami bohaterskimi a duszami przeciętnymi. Wszystkie ożywia dobra wola. Wszystkie mają pewną ilość takich samych uczynków co dzień do spełnienia. Ale podczas gdy niektóre w ciągu niewielu lat zbierają niezwykłe skarby zasług i zdają się na skrzydłach zbliżać do świętości, inne posuwają się z trudnością, wloką się po drodze prowadzącej ku doskonałości. Skąd pochodzi ta różnica? Jedne kochają nieustannie, oczyszczają bez przerwy intencje, nie tracą żadnej sposobności, by ku sercu Jezusowemu skierować płomienny akt miłości. Inne spełniają swe codzienne obowiązki bez zastanowienia, zadowalają się pozorami pracy, poprzestają na wykonaniu przepisanego im zadania, lecz intencja ich jest słaba, obumarła. Nie wznosi się ponad stworzenia ku Bogu, nie użycza mocy, nie ożywia. Mieć intencję kochania Boga we wszystkich codziennych zajęciach, wzbudzać ją bez wysiłku coraz czystszą i żywszą, ze spokojem i czujnością. To powinno być nieustannym celem naszych dążeń. Ideałem byłoby utrzymać wśród rozlicznych zajęć umysł i serce stale pogrążone w Bogu. Lecz takie skupienie uwagi przechodzi nasze słabe siły. Nie jesteśmy w niebie, z trudem pędzimy nasz żywot na ziemi. Roztargnienia czyhają na nas wszędzie, dlatego też nie jesteśmy obowiązani dosięgnąć wyżyn tego ideału. Wystarczy, gdy za nim podążać będziemy ze szczerą, a spokojną gorliwością, starając się możliwie najmniej tracić Boga z oczu. Wiele dusz pragnie bezustannie w ciągu pracy myśleć o Bogu, a nigdy do tego nie dochodzi. Niech się uspokoją i wiedzą, że dusza nasza, nawet nie myśląc w danej chwili o Bogu, jest rzeczywiście z Nim zjednoczona. Akt, przez który wola łączy się z Bogiem i postanawia wszystko czynić z miłości ku Niemu, jest z natury swej chwilowy, ale moc Jego pozostaje nienaruszona. Wpływ Jego trwa i wskutek tego wola pozostaje w łączności z Bogiem, mimo błąkania się umysłu, wybryków wyobraźni i natłoku spraw. W ogrodzie naszej duszy ofiarowaliśmy Bogu najpiękniejsze drzewo, wolę naszą z wszystkimi owocami, które posiada lub kiedykolwiek posiadać będzie. Chcieliśmy, by dar ten był nieodwołalny. Ponawiamy go zatem z miłością, ilekroć myśl nasza zwróci się ku Bogu. Wszystkie owoce tego drzewa, wszystkie akty dobrej woli są własnością Bożą. Po 1000 razy oddaliśmy je Bogu. Niemniej wszakże jest prawdą, że dusza kochająca dąży nieustannie do ciągłego oddawania się Bogu ze wszystkim, co posiada. Chciałaby nigdy nie tracić Boga z oczu. Pragnie jednoczyć się z Nim świadomie. W każdej chwili trwać w Nim. Żyć Jego życiem. Oddychać Nim niejako,
napawać się w źródle boskiej miłości, posilać się swym Bogiem, żyć ukryta w Bogu z Chrystusem. Uzasadnione to pragnienie zaspokojonym będzie kiedyś w zupełności w niebie, ale nie może być urzeczywistnione tu, na tym padole. Chyba o ile Bogu spodoba się oderwać nas od ziemi, od jej trosk i zajęć. Miłość Boga musi zatem ożywiać wszystkie nasze uczynki. W żadnej czynności nie powinniśmy mieć ani siebie na względzie, ani upodobania w żadnym stworzeniu. Lecz może ktoś powie, czy trzeba żyć bez żadnego uczucia, bez radości, bez naturalnego rozwoju naszej ludzkiej istoty, która jest przecież darem Bożym? O nie, tu także tak często fałszywie pojmuje się prawdziwą świętość. Święci nie są istotami niedostępnymi, które patrzą na ziemię po to tylko, by jej złorzeczyć, które zajmują się stworzeniami jedynie, by uniknąć zetknięcia się z nimi. Nic nie jest życzliwiej nastawione do świata, jak serce świętego. On niejako pochyla się nad każdym stworzeniem, by w nim znaleźć Boga lub go do niego doprowadzić. Któż bardziej zachwycał się przyrodą, jak święty Franciszek z Asyżu? Któż ją częściej opiewał, jak Guido, święty kapłan z Flandrii? Czyż jako dzieci Boże nie jesteśmy królami ziemi? Czyż nie możemy już tutaj radować się posiadłościami naszego Ojca Niebieskiego? Czyż ziemia cała nie należy do Niego, a tym samym i do nas? Im bardziej świętymi jesteśmy, tym lepiej możemy wniknąć w każde stworzenie, rozróżnić jego doskonałość i piękno, zachwycać się harmonią wszechświata. Wszystko może nas wznosić do Boga. Wszelką radość dozwoloną możemy czerpać z Niego i dla Niego. Serce czyste zdolne jest radować się wszystkim i wszystko znajdować w Bogu. Zapewne często musi odmówić sobie najniewinniejszej przyjemności, jak niegdyś Dawid wyrzekł się wody zaczerpniętej przez swoich żołnierzy w cysternie betlejemskiej. Zapewne i Bogu spodoba się czasem zażądać za pomocą natchnienia ofiary z tej lub owej radości, a dusza uszczęśliwiona usłucha natychmiast. Lecz to nie jest ogólnym prawem. Bóg wszystko w świecie urządził dla dobra wybranych. Jakże by mógł dozwolone przyjemności ziemskie pozostawić tylko swym nieprzyjaciołom? Czyż nie chce, by dzieci Jego służyły Mu w radości serca? Służcie Panu z weselem. Niech serce rozprzestrzeni ufność i miłość. Radujcie się. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się, mówił słowa Pisma. Albowiem serce rozszerzone biegnie po drodze doskonałości. Biegłem drogą przykazań Twoich, gdyś rozszerzył serce moje. Boska więc miłość nie znosi niczego, nie gardzi niczym. Zadowala się ożywianiem naszych czynności, uszlachetnieniem naszych radości i smutków, uświęceniem naszych przyjemności i niedostatków. Wszystko pochodzi od Boga,
bo czego samo stworzenie nie zepsuło, nie mogłoby być złym ani przeciwnym świętości. Tylko serce musi być uporządkowane, intencja musi być czysta. Ale jakkolwiek każde stworzenie może nas wznosić do Boga, wszelkie zatrzymywanie się przy Nim jest złe. Przejdźmy obok stworzeń, mimo prawdy, dobra i piękna wśród nich rozrzuconych, i idźmy prosto do Boga, by Go chwalić i wysławiać, Jego wielkość i miłość. Wszelka radość, wszelkie zadowolenie, wszelka istota przywiązująca nasze serce ma być odrzucona bez litości. Żadne stworzenie nie ma prawa zajmować miejsca Boga, trzymać w niewoli nasze serca stworzone tylko dla Niego. I tak w nieustannym sursum corda dusza przechodzi poprzez wszystkie wydarzenia miłe czy też przykre, nie zatrzymując się przy stworzeniach, przyjmując, co Bóg za ich pośrednictwem udziela słodkiego czy gorzkiego. Zawsze przystępna, nigdy niezwiązana, zawsze usłużna, nigdy zaprzedana, zawsze współczująca, nigdy niewolnicza. Jeśli ci się podobają czyjeś cielesne kształty, mówił święty Augustyn, bierz stąd pobudkę do chwalenia Boga, odnoś swą miłość do ich Twórcy w obawie, by zatrzymując się na tym, co ci się podoba, nie zasłużyć na Jego niezadowolenie. Jeżeli dusze ci się podobają, kochaj je w Bogu, nie stałe same w sobie, w Nim są stałe i niewzruszone. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadzieją moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam. Zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie,
tak gorąco szukasz. Błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą, i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych Waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystsze oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe, usłysz nas, Christe, wysłuchaj nas, Christe, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami.
serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezden na głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodoba, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z
cel żywością napełniony. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w uczniom przebite. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składam. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie. Me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu,
cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.